kardom kar benglong pina video klalo nonam che thang na wo mu album long ai tres alang lemen ke angana bora phane tum puthot che parjan tum lang inglong thupu alamar jan men ke lalo monjir so totang te pini ke labang so a video bo thakle full detail lang iksinang totang te a video le start ikrona labang so lam janong che parjana bang phi men ke lalo Anggana bora phane tum labang so lam janong alang le che parjan theklong ji mate alang le si labang so lam janong ke ai tres iglo labang so lam janong kilunu tum mate singa tum men ke lai hian lo Tim tisu alang tum asesi ilitum labang sola majanong ke arju iglong po labang solun ke tok abang phomen ke lalo Tim tisu lapen director abang phomen ke lalo Jirdat Ingleng lapen producer abang phomen ke lalo Abhijit lapen labang sola majana fan cameraman mate editor abang phomen ke lalo Jirdat Ingleng nang tum labang sola majan lang me pikan alangli che parjan mate a video Nartom lasun kaki kar biang long pen onam chet thang na actor actress video lang iverite nartom handshake channel busel pan sarka ping non lapen like ta ping non lapen comment bang negri pinia video kelan sikang tonlo ko ruang thu